Bhí sceitimíní le brath i hallaí fuara miotail na loinge taighde Zafiriánach. Chonaic an Captaen Vexitar go leor rudaí aisteacha ina dhaichead bliain de thaisteal spáis ach ní fhaca sé aon rud cosúil leis seo riamh. Bhí a chriú ag cuardach trí iarsmaí briste seanchablach daonna le 3 lá anuas. Ní raibh aon mhaith i bhformhór an bhruscair, ach miotal casta agus meaisíní marbha ag snámh i bhfolús dorcha an spáis. Ach bhí an lá inniu difriúil. Go domhain laistigh den áit a bhíodh ina limistéar stórála don long, fuair siad rud éigin a thug ar gach duine stopadh agus stánadh. Criófód a bhí ann, fós ag obair tar éis na mblianta seo go léir. Poill na soilse beaga ar a thaobh go glas, ag taispeáint go raibh cibé rud a bhí istigh fós beo. Bhí Vexitar 12 troigh ar airde cosúil leis na Zafiriánaigh go léir. Bhí an chuma ar a chorp go raibh sé déanta as criostal gorm, crua agus géar. Bhog a lamhóga go tapa agus é ag seiceáil na léamha ar a scanóir. Bhí an pod sean, an-sean, bhí na marcanna ar a thaobh i scríbhneoireacht daonna, teanga a bhí dearmadta ag formhór na Zafiriánach. Bhí na daoine imithe le breis agus 40 bliain. A Chaptaen, a dúirt a oifigeach eolaíochta, Krellnox. Tá na comharthaí beatha láidir. Cibé rud atá ann tá sé sláintiúil. Brat Vexitar a croíthe ag bualadh níos tapúla ná 131 bliain ó shin, bhí Impireacht na Zafiriánach tar éis an cine daonna a scriosadh, bhí sé éasca. Ba créatúir síochánta iad na daoine a chaith níos mó ama ag breathnú ar na réaltaí ná ag troid cogaidh. Ní raibh aon fíor-arm acu ná aon arm láidir nuair a tháinig an Impireacht chun a samhalta a ghlacadh ar éigean a throid na daoine ar ais. Nó sin a dúirt na leabhair staire. Faigh go dtí an long é, a d'ordaigh Vexitar. Téigh i dteagmháil leis an ardcheannas. Inis dóibh go bhfuaireamar rud éigin speisialta. Bogfaidh an criófód go cúramach go dtí an long taighde. Glaofaidh Vexitar ar na heolaithe is fearr san Impireacht. Bhí aithne ar an Dochtúir Krellnox ar fud na réaltra mar an saineolaí ar speicis marbha dá bhféadfadh aon duine an duine istigh sa phod a mhúscailt go sábháilte, ba é féin é. Leathnaigh an nuacht go tapa tríd an Impireacht. Fuarthas duine beo, an duine deireanach dá leithéid, ina chodladh sa spás le breis agus 40 bliain. Tháinig eolaithe ó gach cearn den réaltra chun é a fheiceáil, theastaigh ó cheannasaithe míleata staidéar a dhéanamh air. Bhí gach duine fiosrach faoi na créatúir a scrios siad chomh fada ó shin. Tógadh an criófód go Proxima 7, stáisiún taighde a d'fhithisigh pláinéad marbh. Bhí an stáisiún ollmhór le na saotharlanna agus an trealamh is fearr san Impireacht, chaith an Dochtúir Krellnox seachtainí ag ullmhú chun an duine a mhúscailt. Rinne sé staidéar ar sheanchomhaid faoi bhitheolaíocht daonna. D'ullmhaigh sé seomraí speisialta leis an aer agus an teocht cheart. Chinntigh sé go raibh gach rud foirfe. Rith an ceannasaí Tasara taobh míleata an stáisiúin. Ba ghaiscíoch í a throid i mórán cathanna. Bhí a craiceann criostail corcra clúdaithe le coilm ó go leor cogaí. Ní raibh muinín aici as an duine seo, fiú amháin más rud é go raibh sé ina chodladh. Ceapad go raib daoine diotaithe artuis mahaith. Cen fath a ba fuilimid a muscailt, d'fhiafraigh den dochtúir Grelnox lá amháin. Ba chóir do rudaí marbha fanacht marbh. Toisc gur féidir linn foghlaim uaidh, a d'fhreagair an dochtúir. Is féidir linn staidéar a dhéanamh ar conas a mbeidh daoine, conas a smaoinigh siad. Is é an créatúr seo an nasc deireanach le speiceas a scriosamar. Smaoinigh ar an méid a d'fhéadfaimis a fháil amach. Tháinig an lá ar deireadh chun an pod a oscailt, theaghlaigh eolaithe agus saighdiúirí timpeall agus an dochtúir Grelnox ag tosú ar an bpróiseas múscailte. Buail agus dódh meaisíní. D'ardaigh an teocht laistigh den phod go mall. Tar éis 200 bliain de chodladh, bhí an duine ar tí a súile a oscailt, d'oscail clúdach an phod le hioscán bog, tháinig gaile amach agus an t-aer fuar ag bualadh le haer te na saotharlainne. Istigh ina luí socair leis an mbás bhí fíreannach daonna. Bhí cuma óg air, b'fhéidir 30 bliain d'aois. Bhí a sraisean pale ón gcodladh fada. Bhí a chuid gruaig donn dorcha, gearrtha go géar cosúil le saighdiúir. Bhí cuma láidir ar a chorp le matáin a léirigh fiú trína éadaí tanaí ar feadh nóiméid níor tharla aon rud. Ansin bhog cófra an duine suas agus síos. Bhí sé ag análú. Bhog a mhéara beagán. Thosaigh a chuid eyelids ag oscailt. Clann an dochtúir Grelnox níos gaire lena scanóir. Bhí croí an duine ag bualadh go seasta. Bhí tonnta a intinne gnat. Bhí cuma mhaith ar gach rud. Ansin d'oscail súile an duine go hiomlán. Bhí siad donn cosúil le salachar cré. D'fhéach sé timpeall an tseomra ag glacadh isteach na n-aghaidheanna eachtrannacha aisteacha ag stánadh anuas air. Ní dhearna sé scread ná scáil mar a dhéanfadh an chuid is mó de na créatúir. Ina ionad sin, shuigh sé suas go mall, ag bogadh a chuid arm agus a chosa chun iad a thástáil. Sé chomh fada is a bhí mé sínte amach, a d'fhiafraigh an duine i nguth socair. Tháinig na focail tríd an bpaipéiste aistriúcháin go soiléir. Bhí iontas ar an dochtúir Grelnox. Thosaigh formhór na gcréatúr trína chéile agus scanraithe tar éis criochodlata. Bhí an chuma ar an duine seo go raibh sé foirfe amhail is dá mbeadh staighre beag tógtha aige. Tá tú i do chodladh le 231 bliain, a dúirt an dochtúir Grelnox. Cad is ainm duit, sin an duine a lámha thar a cheann, rinne a chuid ailt fuaimeanna beaga popála. Jake Martinez, Sáirsint, chéad ghrád, Fórsa Cosanta Coilíneach na Cruinne. Bhí a ghuth seasta agus láidir. Táim ag tuairimiú nár éirigh rudaí go maith tar éis dom dul faoi. D'fhéach an dochtúir Grelnox ar a chuid nótaí. Troid do speiceas i gcoinne Impireacht na Zafiriánach sa bhliain 2156, má thair an cogadh céimí. Cloíodh do mhuintir, tógadh na saolta daonna go léir, fógraíodh do speiceas díothaithe. Clann Jake amhail is nach raibh aon iontas air faoin nuacht seo. Shíl mé an oiread sin, seachas sin, is dócha nach bhfaighidh sibh mé ag snámh sa spás. D'fhéach sé timpeall an tseomra arís ag déanamh staidéir ar gach aghaidh eachtrannach. Mar sin, cad a tharlóidh anuas? An príosúnach mé, nó tionscadal eolaíochta? Is aoi tú, a dúirt an dochtúir Grelnox go tapa, ba mhaith linn foghlaim faoi do mhuintir. Is tú an duine deireanach sa réaltra, tá do chuid eolais an-luachmhar dúinn. Rinne Jake gáire, ach ní fuaim shona a bhí ann. An duine deireanach, sin rud éigin. Sheas sé suas ón bpota. Sheas na heachtrannaigh siar agus é ag éirí go dtí a airde iomlán. Ní raibh sé ach sé troigh ar airde, i bhfad níos giorra ná na Zafirianaigh, ach bhí rud éigin faoin mbealach a bhog sé leis neirbhís orthu. Nuair a chuir Jake a chosa ar an urlár, bhí fuaim aisteach ann. Rinne an miotal faoina chosa eang beag, d'fhéach an Dochtúir Krelnox ar a scanóir. Bhí na léamha mícheart, de réir an mheaisín, bhí Jake i bhfad níos troime ná mar ba chóir dó a bheith. Bhí a shnámha níos dlúithe ná aon chréatúr aitheanta. Bhí a mhatáin pacáilte níos doichte ná mar ba chóir a bheith indéanta. An bhfuil áit éigin ar féidir liom glanadh suas? a d'fhiafraigh Jake. Fágann 200 bliain de chodladh mothúchán measartha garbh ar fear. Bhí an ceannasaí Tasara ag breathnú go ciúin ó chúl an tseomra, sheas sí ar aghaidh dad a lámha trasna a chéile. Tabharfar cheathrúna duit ar leibhéal 5. Beidh gardaí agat an t-am ar fad, ní fágfaidh tú do limistéar gan chead. D'fhéach Jake uirthi agus rinne sé gáire. Gáire cairdiúil a bhí ann, ach chuir rud éigin ina shúile míchompord ar an gceannasaí. Cinnte, taispeáin an bealach. Agus iad ag siúl trí hallaí an stáisiúin, bhog Jake go cúramach. Dhealraigh sé go raibh sé ag smaoineamh ar gach céim, ar gach gluaiseacht. Nuair a theagmhaigh sé le balla chun é féin a dhéanamh seasta, d'fhág a mhéara marcanna beaga sa mhiotal. Nuair a d'oscail sé doras, lúb an laimhseáil beagán faoina greim. Bhí na heachtrannaigh eile ag cogarnaíl eatarthu féin agus iad ag faire air ag dul thart. Bhí an duine seo difriúil ón méid a bhí súil acu leis. Dúirt na sean taifid gur créatúir laga bhoga iad na daoine, ach bhog Jake mar chreachadóir cosúil le rud éigin a tógadh le haghaidh cogaidh. Rinne an Dochtúir Krelnox nótaí ar a eochairchip sonraí agus iad ag siúl. Bhí neart an duine i bhfad níos faide ná na gnáthréimsí. Bhí cuma dochreidte tapa ar a chuid athfhillteacha. Bhí a feasacht ar a thimpeallacht beagnach osnádúrtha. Bhí na sean taifid faoi dhaoine mícheart nó ní gnáthdhuine é Jake Martinez. Nuair a shroich siad a cheathrúna, d'fhéach Jake timpeall an tseomra bhig, bhí leaba, deasc, agus fuinneog ann a thaispeáin na réaltaí lasmuigh. Tógadh gach rud do chréatúir i bhfad níos mó ná é. Ní dona, a dúirt sé. Níos fearr ná roinnt áiteanna inar chodail mé. Shuigh sé ar an leaba agus rinne sé creathadh faoina mheáchan. Mar sin, a dhochtúir, cad a theastaíonn uait a fháil amach faoi dhaoine? Thuig an Dochtúir Krelnox go raibh go leor ceisteanna aige, ach go tobann, níor mheas sé go raibh aon cheann acu sábháilte le cur. Ceapadh gurb é an duine seo an matánóir deireanach de speiceas lag cloíte, ach ag breathnú ar Jake Martinez, d'fhiafraigh an dochtúir de féin an ndearna siad botún uafásach ina amúscailt. Taobh amuigh den fhuinneog, d'fhéach na réaltaí mar an gcéanna agus a bhí acu i gcónaí. Ach ar bhealach bhraith gach rud difriúil anuas. Bhí an duine deireanach ina dtoiseacht agus ní bheadh an réaltra mar an gcéanna go deo. An mhaidin dár gcionn, thosaigh Jake ag mothú níos fearr ná mar a bhí aige ar feadh na gcéadta bliain. Is é an rud aisteach ná gur mhothaigh sé níos fearr i ndáiríre ná mar a bhí sé sula ndeachaigh sé isteach i gcriochodlad. Braith a chorp níos láidre, a mheon níos soiléire. Chinn sé é féin agus chuala sé a chuid ailt ag popáil ar bealach a d'fhuaimnigh beagnach mar mhiotal ag lúbadh. Tháinig an Dochtúir Grell Knox go luath le foireann cúntóirí leighis rolladh siad isteach meaisíní agus scanóirí iad go léir deartha chun staidéar a dhéanamh ar chorp Jake. Bhí an dochtúir ar bís le níos mó a foghlaim faoi bhitheolaíocht daonna, ach bhí sé neirbhíseach freisin. Bhí na leamha uaine fós ag cur as dó. Maidin mhaith, a Jake, a dúirt an Dochtúir Grell Knox tríd an aistritheoir. Ba mhaith linn roinnt tástálacha a dhéanamh inniu, ní dhéanfaidh aon rud pian ach scananna agus tomhais. Shuigh Jake suas ar imeall a leaba. Agus é á dhéanamh, rinne an fráma miotail creathadh os ard, Cinnte, a Dhochtúir, ach tá roinnt ceisteanna agam ar dtús. Ar ndóigh. Cad is maith leat a fháil amach? Sheas Jake suas agus shiúil sé chuig an bhfuinneog, d'fhág a chosa loma eangacha beaga san urlár le gach céim. Dúirt tú gur throid mo mhuintir ina haghaidh d'impireacht ar feadh sé mhí. Dealraíonn sé sin measartha géar do chogadh. Rinne an Dochtúir Grell Knox seiceáil ar a chuid nótaí. Sea, ón 17 Mheán go dtí an ruaigeadh deiridh, bhí sé go díreach sé mhí agus 12 lá. Ní raibh do mhuintir ullamh le haghaidh cogaidh. Ní raibh aon arm láidir acu, aon ard-arm. Ghéill formhór na lonnaíochtaí daonna gan troid. Chlaon Jake a cheann go mall. Cén bhliain inar tharla sé seo? An bhliain 2156 faoi bhurb féilire. Bhí Jake ciúin ar feadh nóiméad fada. Ansin thosaigh sé ag gáire. Ní gáire sona a bhí ann. 2156. Rinne sibh ionradh orainn i 2156. Iompaigh sé ón bhfuinneog chun féachaint ar na heachtrannaigh, A Dhochtúir, b'fhéidir gur mhaith leat suí síos chuige seo. Bhraith an Dochtúir Grell Knox fuacht ag rith trína chorp criostail. Cad atá i gceist agat? Chuaigh mé i gcriochodlad sa bhliain 2151, bhí cogaí na nAcmhainní díreach críochnaithe. An bhfuil a fhios agat cad iad cogaí na nAcmhainní, a Dhochtúir? Chroith an Dochtúir a cheann. Ní raibh na taifid stairiúla faoi dhaoine an-mhionsonraithe. Níor cheap an Impireacht go raibh na daoine tábhachtach go leor le staidéar a dhéanamh orthu go dlúth. Shuigh Jake i gcathaoir a rinne monabhar faoina mheáchan, Mhair cogaí na nAcmhainní ó 2089 go 2151. 62 bliain den troid ba fuiltí a chonaic an cine daonna riamh. Throid muid ar uisce, ar mhianraí, ar talamh. Bhí arm ag gach náisiún, gach coilíneacht, gach lonnaíocht. Thógamar airm a d'fhéadfadh pláinéid a scoilteadh. Chruthaíomar saighdiúirí a d'fhéadfadh troid ar feadh laethanta gan sosa. Bhraith an Dochtúir Grell Knox a chroíthe ag bualadh níos tapúla. Ach deir na taifid go raibh daoine síochánta i 2156. Sin toisc go raibh muid tuirseach. Bhí guth Jake ciúin an-nua. Tar éis 62 bliain de chogadh, rinneamar síocháin ar deireadh. Bheartaíomar stop a chur ag troid ina haghaidh, a chéile agus tús a chur leis an réaltra a iniúchadh ina ionad sin. Bhíomar críochnaithe le foréigean. Theastaigh uainn tógáil, ní scriosadh. Rinne an cúntóir leighis iarracht scanóir a cheangal de lámh Jake. Rinne an gléas breach agus bris sé láithrich. Níor thóg Jake fiú ach ar bhealach bhí a traiteán ródhlúth le go n-oibreodh an meaisín. Chuireamar ár n-airm ar siúl, ar lean Jake. D'iompaíomar ar a longa cogaidh ina soithí taiscéalaíochta. D'iompaíomar ár saotharlanna arm ina n-ionaid eolaíochta ar feadh 5 bliana bhí an cine daonna síochánta. Shíleamar go raibh muid críochnaithe le cogadh go deo. Bhí an Dochtúir Krelnox ag scríobh nótaí chomh tapa agus ab féidir leis. Mar sin, rinne an Impireacht ionradh le linn na tréimhse síochánta seo. Dealraíonn sé amhlaidh. Shín Jake amach chun teagmháil a dhéanamh le scanóir eile. Shriúnaigh an meaisín cosúil le páipéar ina lámh. D'fhéach sé ar an bpacáiste briste le spéis éadrom. Tá brón orm faoi sin, is dócha nach bhfuil a fhios agam mo nead féin. Bhí an ceannasaí Tasara ag éisteacht ón doras. Sheas sí isteach sa seomra, a lámha trasna i suíomh cosantach. An bhfuil tú ag rá gur ghaiscíoch iad daoine roim 2156? D'fhéach Jake uirthi agus rinne sé gáire. Ba é an gáire cairdiúil céanna é ón lá inné, ach anuas bhí cuma níos contúirtí air. A cheannasaí, lig dom é a chur mar seo. Rugadh mé i 2121 i lár chogaí nana na Cumhaini. Faoin am a raibh mé 18, bhí troid agam i 2018. Faoin am a raibh mé 25, bhí mé ag stiúradh foirne ionsaithe ar choilíneachtaí naimhde. Faoin am a ndeachaigh mé i gcríochodlad, bhí mé ag troid le 30 bliain. D'éirigh an seomra an-chiúin. Stop na cúntóirí leighis ag obair. Chuir an Dochtúir Krelnox a eochairchip sonraí síos. Thóg an ceannasaí Tasara a lámh níos gaire dá harm. Cén cineál saighdiúra a bhí ionat? a d'fhiafraigh an ceannasaí. CZanna coise caighdeánach. Ní raibh aon rud speisialta ann. Bhí na milliúin cosúil liomsa. Sheas Jake suas arís. An uair seo, bhí scoilteanna beaga ag an gcathaoir a raibh sé ina shuí inti a raibh a lámha tar éis greim a fháil ar na géaga, na buachaillí fórsaí speisialta, na píolótaí, na foirne arm troma, ba iad sin na cinn a bhí i ndáiríre scanrúil. Rinne an Dochtúir Krelnox iarracht an faisnéis seo a phróiseáil. Ach dúirt tú go raibh tú tuirseach de chogadh. Dúirt tú gur éirigh na daoine síochánta. Rinne muid bhíomar traochta, samhlaigh ag troid ar feadh 60 bliain, ansin go tobann síocháin a bheith agat. Theastaigh uainn titaniam a bhaint aisti, theastaigh uainn iniúchadh a dhéanamh, a foghlaim, fás. Shiúil Jake go dtí an bord leighis i lár an tseomra. Nuair a tháinig d'impireacht bhíomar cosúil le cosúil le leoin ina gcodladh, contúirteach ach róthuirseach chun troid. Chuir sé a lámh ar an bord leighis chun é féin a dhéanamh seasta. Thosaigh an dromchla miotail tiubh ag lúbadh faoina bos láithrich. Tharraing Jake a lámh ar shiúl go tapa agus d'fhéach sé ar an damáiste le hiontas. Tá sin ag tarlú go leor, a dúirt sé. Tá mé i gcónaí ag briseadh rudaí gan a bheith i gceist agam. Rith an Dochtúir Krelnox scanad nua ar Jake trasna an tseomra. Bhí na lámha dodhéanta. Bhí dlús cheann Jake 3 huaire níos airde ná mar ba chóir dó a bheith. Bhí a chuid snáithíní matáin pacáilte chomh docht nach raibh siad in ann clárú ar an scanóir. Bhí a chóras néarógach ag rith ag luasanna a ba chóir go mbeadh marfach. A Jake, a dúirt an dochtúir go cúramach. Cén chaoi a mbraitheann tú? An bhfuil tú i bpian ar bith? Mothaím go hiontach, níos fearr ná mar atá agam le blianta anuas. Tá sé aisteach i ndáiríre. Mothaím níos láidre ná mar a bhí roim dul isteach i gcriochodlad, níos tapúla freisin. D'fhéach Jake ar a lámha. An bhfuil sé sin gnách? Níl, dúirt an Dochtúir Krellnox, níl sé gnách ar chor ar bith. Sheas an ceannasaí Tasara níos gaire. Mínigh dom conas a throid do speiceas cogaidh. Cad iad na hairm a d'úsáid tú? Smaoinigh Jake ar feadh nóiméid, braitheann sé ar an gcás, do chathanna spáis, píceanóin phlasma a ghain fhad féadfad polad 3 armúr loinge cosúil le páipéar. Le haghaidh comhrac talún, d'úsáideamar raidhfilí cinéiteacha a scaoil slugaí miotail ag beagnach luas solais. Ar son comhrac chóngarach, seo sé. Bhuel, ar son comhrac chóngarach, ba mhó a d'úsáideamar ár lámha. Do lámha? Cinnte. Tógadh na daoine le haghaidh troda. Is sealgairí buantaispeántais muid, déanaimid ár gcreach a chasadh go dtí go n-éiríonn sé tuirseach, ansin maraímid é lenár lámha loma, sin a bhfuilimid deartha dó. Shleamhnaigh Jake a mhéara, áfach. Is dócha gur athraigh an criochodlad mé ar bhealach. Mothaím go bhféadfainn polad 3 cruach faoi láthair chun a phointe a chruthú, thapáil Jake an balla go réidh lena dhorn. Rith an miotal isteach. Ghlac gach duine sa seomra céim siar. Suimiúil, a dúirt Jake ag stánadh ar an eang. Níor cheart go dtarlódh sin. Bhí an Dochtúir Krellnox ag glacadh nótaí go frantically. A Jake le linn do criochodlata d'fhéadfadh go ndearnadh athruithe ar do chorp, tá go leor seicheamh diomhaoin i DNA an duine, b'fhéidir gur ghníomhaigh an codlad fada cuid acu, seichimh dhiomhaoine, tréithe éabhlóideacha atá i láthair i do chód géiniteach, ach neamhghníomhach de ghnáth, córais chúltaca é d'fhéadfá a rá. Bealaí do do speiceas chun oiriúnú do sheasann na foirgneacha. Glaonn Jake a cheann. Déanann chall, tá na daoine go maith ag oiriúnú. Is é sin an chaoi ar mhaireamar cogaí na n-acmhainní. D'fhéach sé timpeall an tseomra ar an trealamh briste go léir. Cé gur dócha gur cheart dom é seo a lua níos luaithe, a Dhochtúir. Bhí an ceannasaí Tasara ag siúl siar i dtreo an dorais. Luaigh cad é? Ní raibh mé i m'aonar sa chrióphod sin, chalaoin mé, ba mé an t-aon cheann i mo phod ach bhí na mílte pods eile ar an long choilíneachta sin. Bhí meangadh gáire Jake cairdiúil ach bhí a shúile fuar. Nuair a d'ionsaigh do mhuintir an long bris sí óna chéile, scaipeadh na podanna sin ar fud an réaltra. Bhraith an Dochtúir Krellnox a fuil ag iompú go leac oighir, na mílte. 3,000 ar a laghad, b'fhéidir níos mó. Bhíomar ag iarraidh an oiread daoine agus ab féidir a chaomhnú roimh an deireadh. D'fhill Jake ar an bhfuinneog agus d'fhéach sé amach ar na réaltaí. Tá siad ar fad amuigh ansin áit éigin ag sruthlú sa spás ag fanacht le fáil. Bhí an seomra go hiomlán ciúin. Bhí gach duine ag smaoineamh ar an rud céanna. Más gnáthshaighdiúir amháin a bhí i Jake agus má rinne an criochodlad níos láidre é, cad a tharlódh nuair a dhúisigh na cinn eile? A Dhochtúir, a dúirt Jake go ciúin, fós ag breathnú amach ar an bhfuinneog. Sílim go mb'fhéidir gur mhaith leat glaoch ar do chuid ceannairí. Beidh siad ag iarraidh cloisteáil faoi seo. Bhí an ceannasaí Tasara ag sroicheadh a gléas cumarsáide cheana féin, ach de réir mar a rinne sí é sin, d'fiafraigh sí di féin an raibh sé ródhéanach cheana féin. Bhí an Impireacht tar éis an chine daonna a scriosadh nuair a bhí siad lag agus tuirseach, ach anois bhí siad ag dúiseacht go láidir agus go feargach agus bhí na mílte díobh scaipthe ar fud an réaltra ag fanacht le fáil. Tharla an cruinniú éigeandála 3 huaire an chloig tar éis nochtadh. Jake faoi ina gcriófhodanna eile, tháinig oifigigh ardcheannais ó ar fud na hearnála go Proxima 7 trí nasc cumarsáide chandamach. Líon a bhfoirmeacha holagrafacha an príomhsheomra coimeádtha iad go léir ag caint in éineacht le guthanna buartha. Dhealraigh an Ginearál Zorak, príomhcheannaire míleata na hImpireachta, mar figiúr ollmhór criostail dearg. Bhí a ghuth ag borradh trí na cainteoirí. Cé mhéad potadóir tú a scaipeadh, d'fhéach an Dochtúir Grelnox ar a chuid nótaí le lámha ag crith. De réir Jake Martinez, 3,000 ar a laghad, b'fhéidir níos mó. Bhí an long choilíneachta ollmhór deartha chun daonraí iomlána a iompar. Agus an saighdiúirí iad uile mar an créatúr Jake seo? Níl a fhios againn ach maíonn Jake nach raibh ann ach saighdiúir coise caighdeánach, má tá na cinn eile ina speisialtóirí. Níor chríochnaigh an Dochtúir Grelnox an abairt ní raibh gá aige leis, sheas an ceannasaí Tasara ar aird. A Ghinearáil, iarraim cead chun slándáil a mhéadú timpeall ar an domhan. Tá a chumas fisiceach níos faide ná aon rud a chonaic muid. Glaonn an Ginearál Zorak ar a aghaidh. Mínigh. Briseann sé gach rud a mbaineann sé leis gan iarracht a dhéanamh. Ní féidir a neart a thomhas. Ar maidin. Lúb sé fráma dorais treoir sheoladach díreach tré leanacht air. Ní féidir leis na scanóirí leighis a chreiseann a briseadh. Agus a dhaoine uasail, sheas sí. Bogann sé cosúil le creachadóir. Riomtar gach céim. Feiceann sé gach rud, is cuimhin leis gach rud. Tá sé ag déanamh staidéir orainn. Ina chéathrúna, bhí Jake go deimhin ag déanamh staidéir orthu. Bhí sé ina dhúiseacht le 3 lá anuas agus bhí sé ag foghlaim go tapa. Bhí na Zafiriánaigh láidir ach ní raibh siad ina ngaiscígh. D'éirigh siad bog i rith a gcéadta bliain de choncais éasca. Bhí a gcuid teaicticí míleata bunúsach deartha le haghaidh troid i gcoinne speicis níos laige a ghéill go tapa. Shuigh Jake ag a deasc beag a raibh scoilteanna ag rith tríd anuas ón áit a raibh sé tar éis a airm a ligean air. Bhí sé ag smaoineamh ar ligean amach an stáisiúin, ar rothlú na nGardaí, ar shocrú na n-arm. Ní toisc go raibh sé beartaithe aige éalú, ach toisc gurb é an rud a rinne saighdiúirí é. Bhailigh siad faisnéis i gcónaí. Tháinig cnag bog ag a doras. Tar isteach, a ghlaoigh Jake. Isteach leis an Dochtúir Grelnox agus cúntóir leighis nua leis, Zafiriánach óg darb ainm Veltar. Bhí bosca de threalamh scanála ag an gcúntóir, go léir treisithe chun bitheolaíocht neamhghnách Jake a láimhseáil. Tráthnóna maith, a Jake. Ba mhaith linn roinnt tástálacha nua a thriail, mura miste leat. Rinne Jake miongháire agus sheas sé suas. Nuair a rinne sé, rinne a chathaoir fuaim briseadh ard. Bhí ceann de na cosa briste faoi, de réir an strus leanúnach. Cinnte, a Dhochtúir, áfach, b'fhéidir gur mhaith leat cathaoir níos láidre a fháil dom. Stan bhfuiltear ar an troscán briste le súile leathana, semhéad a mheáigh tú, d'fiafraigh sé tríd an aistritheoir roim criochodlad. Faoi £200. Anois, a d'ardaigh Jake a ghuaillí, mothaíonn sé mar a bheadh sé níos mó. Is cinnte go bhfuil mo shnámha níos troime, mo matáin freisin. Tá sé amhail is dá mbeadh gach cil i mo chorp níos dlúithe. Rinne an Dochtúir Grelnox scanóir nua a shocrú. An ceann seo a bhí mar mhéid na feithicle beaga, ba mhaith linn do ghníomhaíocht intinne a mhapáil agus tú i mbun tascanna simplí, an comhoibreoidh tú? Ar ndóigh, shiúil Jake anall chuig an meaisín. Le gach céim, tháinig scoilteanna beaga chun solais ar an urlár. Cén cineál tascanna? Réiteach fadhbanna bunúsach. Taispeánfaimid puzail duit, cuirfimid ceisteanna ort faoi theaicticí agus straitéis. Clann Jake a chan. Fuaimníonn sé sách éasca. Lúbra simplí ar scáileán a bhí í sa chéad tástáil. Thóg sé roinnt nóiméad d'fhormhór na speiceas é a réiteach, d'fhéach Jake air ar feadh 3 soicind agus rianaigh sé an réiteach lena mhéar. Bris an scáileán faoin mbrú éadrom, an chéad phuzal eile, a dúirt Jake. Thaispeáin siad cásanna míleata dó. Conbhua faoi ionsaí, bunáit á thimpeallú, cabhlach gafa i spás namhaid, réitigh Jake gach ceann acu i soicindí. A chuid freagraí chomh mionsonraithe agus chomh héifeachtach sin go raibh ar an Dochtúir Grelnox iad a sheiceáil faoi dhó chun a chinntiú go raibh siad i gceart. A Jake, a dúirt an dochtúir tar éis an deichiú puzal, conas a réitíonn tú iad seo chomh tapa sin? Aitheantas patrún. Tá na daoine go maith aige. Feicimid conas a nascann rudaí, conas a shreabhann siad le chéile. Tapáil Jake taobh a chinn. Ina theannta sin, throid mé i gcásanna mar seo ar feadh 30 bliain, tar éis tamaill, tosaíonn tú ag feiceáil na patrúin céanna arís agus arís eile, pí bhfuiltear ag staonadh arna leamha ó scanadh intinn Jake. A dhochtúir, féach air seo. Tá a ghníomhaíocht néarach lasmuigh de na cairteacha. Tá na naisc idir cealla a intinn ag leamhach níos tapúla ná mar is féidir lenár n-innill a rianú. D'fhéach an Dochtúir Grelnox ar na sonraí, bhí sé dodhéanta. Bhí intinn Jake ag próiseáil faisnéise ag luasanna ba chóir a bheith ina gcúis le taomanna nó bás. Ina ionad sin, bhí an chuma air go raibh sé go foirfe socair agus suaimhneach. A Jake, an mbraitheann tú difriúil go meabhrach, níos cliste ná riamh? Mheas Jake an cheist. Sea, i ndáiríre, is dóigh liom go bhfuil mo chuid smaointe níos soiléire. Amhail is go mbeadh seo i motion agus anuas tá sé imithe. Feicim patrúin nach bhfaca mé riamh cheana. An gcuimhním ar rudaí níos soiléire? Seo sé. An gnách é sin don chrioschodlad? Ní hea, níl sé gnách ar chor ar bith. Isteach leis an gceannasaí Thasara isteach sa seomra ag an nóiméad sin. Bhí sí ag éisteacht leis na tástálacha tríd an gcóras cumarsáide. A Jake, tá ceist agam ort. Scaoil. Dá mbeifeá chun an stáisiún seo a ionsaí, conas a dhéanfá é? D'fhéach an Dochtúir Grelnox scanraithe. A cheannasaí, an bhfuil sé sin críonna? Caithfidh mé a fháil amach céard atá romhainn. Glaonn Jake ar ais i gcoinne an bhalla, chearraigh an miotal faoina mheáchan. An staisiún seo a ionsaí ón taobh istigh nó ón taobh amuigh, an dá cheann. Bhí Jake ciúin ar feadh nóiméid, a intinn feabhsaithe ag oibriú tríd an bhfadhb. Ón taobh amuigh, déanfainn díriú ar do chuid gineadóirí cumhachta ar dtús, tá siad faoi chosaint go dona agus gan chumhacht, téann do chuid seatha agus airm síos. Ansin bhuailfinn dearg cumarsáide, mar sin ní féidir leat glao chun cabhair a fháil. Ina dhiaidh sin, sáraigh an tsabháil i rannóga 7 agus 12 toisc nach féidir le do chuid foirne freagartha éigeandála an dá réimse a chlúdach ag an am céanna. Braith an ceannasaí, tá Sara fuacht. D'aithin Jake laigí ina gcosaintí a thóg blianta uirthi a fháil amach. Ón taobh istigh, ar lean Jake, d'fhanfainn le hathrú seala ag 600 uair. Sin é nuair a bhíonn an líon is lú gardaí ar dualgas agat. Dhíchumasóinn an domhantarraingt shaorga ar dtús toisc nach bhfuil sibh oilte chun troid i nialas domhantarraingte, ach tada ó fhine. Ansin ghlacfainn smacht ar an láithreoir ríomhaireachta agus chuirfinn faoi ghlas na doirse pléasctha go léir, ag sagairt daoine i rannóga ar leith. Bhí an seomra go hiomlán ciúin. Bhí Jake díreach tar éis cur síos a dhéanamh ar phlean foirfe chun an stáisiún a ghlacadh ar léim agus bhí sé déanta aige gan fiú iarracht chrua a dhéanamh. Sé am fada a thógfadh sé ort an stáisiún seo a ghabháil, d'fhiafraigh an ceannasaí, tá Sara go ciúin. D'ardaigh Jake a ghuaillí. B'fhéidir, uair an chloig, níos lú murar mhothaigh mé cúramach faoi gach duine a choinneáil beo. Bhí an Dochtúir Krelnox ag glacadh nótaí go tapa. A Jake, cá mhéad duine a thógfadh sé pláinéad a shárú. Braitheann sé ar an bpláinéad, domhan sibhialta, b'fhéidir dosaen saighdiúir domhan míleata. Smaoinigh Jake air. 50 dá mbeadh siad go maith, 100 dá dteastaigh uait a bheith sábháilte. Agus impireacht iomlán na Zafiriánach a shárú. Rinne Jake gáire. A dhochtúir, tá cad, 10,000 samhail agaibh? Ní spriocanna míleata iad formhór acu. Peat b'fhéidir 1,000 saighdiúir, i ndáiríre maith ag teastáil uait. Tabhair an trealamh agus an tacaíocht cheart dóibh agus d'fhéadfaidís an impireacht ar fad a thógáil in aon bhliain amháin. Bhí an ceannasaí Thasara ag siúl siar i dtreo an dorais arís d'fhéadfadh 1,000 duine an impireacht iomlán a shárú. Éasca. Feiceann tú, is é an rud faoi dhaoine nach dtroidimid cosúil le speicis eile, ní líonaimid ár n-airm agus ní bhíonn cathanna móra againn. Úsáidimid foirne beaga, teaicticí buail agus reatha, cogaíocht shíceolaíoch. Déanaimid ár naimhde eagla a bheith orthu codlad san oíche. Fuair súile Jake sracfhéachaint i bhfad i gcoitinne. Le linn chogaí na n-acmhainní, chonaic mé scuad daonna amháin rannán iomlán namhaid a thabhairt anuas. Níor scaoil siad fiú lamhaigh. Thug siad ar an namhaid a cheapadh go raibh na mílte saighdiúirí timpeall orthu. Bhí an Dochtúir Krelnox ag scríobh chomh gasta is go raibh a stíleas ag caitheamh tobac. Conas? Tá na daoine glis, táimid foighneach, foghlaimímid laigí ár naimhde agus déanaimid leas a bhaint astu. Casaimid a neart ina gcoinne. Déanaimid iad a shárú. Sheas Jake agus shiúil sé chuig an bhfuinneog. Tá impireacht na Zafiriánach cumhachtach ach tá laige mhór amháin aici. Cén laige? a d'fhiafraigh an ceannasaí Thasara cé nach raibh sí cinnte. Theastaigh uathu an freagra a chloisteáil. D'iompaigh Jake thart agus rinne sé miongháire. Ní dhearna tú troid in aon fíorchogadh riamh, bhí do chuid buanna ar fad ina gcuid speiceas laga a ghéill go tapa. Níl a fhios agat conas troid in aghaidh namhaid a throidfeadh ar ais, namhaid a chuireann in oiriúint, namhaid nach dtabharfaidh suas go deo. D'fhéach sé amach ar na réaltaí arís. In áit éigin amuigh ansin, tá mo mhuintir ag múscailt. Beidh siad trína chéile ar dtús, de réir mar a bhí mise. Ach ansin beidh siad chun a thuiscint cad a tharla don chruinne, cad a tharla don chine daonna, agus nuair a dhéanfaidh siad. Níor chríochnaigh Jake an abairt ach d'fhéadfadh gach duine sa seomra a shamhlú cad a thiocfadh ina dhiaidh sin. 3,000 saighdiúir daonna feargais feabhsaithe ag criochodlad scaipthe ar fud an réaltra. Gach ceann acu in ann suiteáil 6 míleata iomlána a thabhairt anuas. Gach ceann oilte i 60 bliain de chogaíocht brúidiúil. D'fhéach an dochtúir. Krelnox ar a chuid sonraí uair amháin eile. Bhí cumais fisiceacha agus meabhracha Jake fós ag méadú. Gach lá fuair sé níos láidre, níos tapúla, níos cliste, má bhí na daoine eile ag fulaingt na hathruithe céanna. A sheannasaí, a dúirt an dochtúir go ciúin, sílim go gcaithfimid teagmháil a dhéanamh leis an Impire láithreach. Bhí an tseannasaí Thasara ag gníomhachtú a gléas cumarsáide cheana féin ach go domhain is iontach an raibh sé rud héanach cheana féin. Bhí Impireacht na Zafirianach i réim ar an réaltra ar feadh na gcéadta bliain trí eagla agus fórsa an-mhór, ach níor thug siad aghaidh riamh ar namhaid ar nós an chine daonna, agus anois bhí an cine daonna ag múscailt port amháin ag an am, scaipthe ar fud an impireachta cosúil le síolta cogaidh ag fanacht le bláth. Bhí aois na Conquest éasca uirthi críochnú. Bhí aois an chine daonna uirthi tosú. Shroich an tImpire Caxit é féin Proxima 7. An lá dár gcionn, ní raibh rialóir criostail órga Impireacht na Zafirianach tar éis a shaol baile a fhágáil le 50 bliain ach bhí na tuarascálacha faoi Jake Martinez ríthábhachtach le neamhaird a dhéanamh orthu. Thug sé leis na ginearáil is fearr den Impireacht, eolaithe agus saineolaithe arm. Bhreathnaigh Jake trína fuinneog agus an long impiriúil ollmhór dugtha leis an stáisiún. Bhí an long 3 míle ar fad agus bhí sí clúdaithe le hairm. Deartha chun eagla a chur ar naimhde géilleadh trí theacht suas. Long mhealltach, a dúirt Jake leis an gceannasaí Thasara nuair a tháinig sí á thionlacan go dtí an cruinniú. Caithfidh gur ghlac sí a lán acmhainní le tógáil. Tá dreadnought na himpireachta tar éis 100 saol a cheansú, a d'fhreagair an ceannasaí le bród. Clann Jake go béasach. Táim cinnte go ndearna sí. Ní raibh mórán de chabhlach spáis ag na saolta sin, áfach, ceart. Níor fhreagair an ceannasaí Thasara, ach d'inis a ciúnas do Jake gach rud a theastaigh uaidh a fháil amach. Tógadh Impireacht na Zafirianach ar shibhialtachtaí laga a shárú. Ní fhaca siad aon fíorfhreasúra míleata riamh. Rinneadh an seomra rítchathaoir ina shaoráid tástála. Cuireadh mórán de cheamaraí agus de bhraiteoirí ar bun thart ar réimse ciorclach mór. Shuigh an tImpire Gagside ar a ríchathaoir criostail, 15 troigh ar airde agus ag lonrú. Le solas istigh. Bhí a guth ag borradh nuair a labhair sé. Créatúr daonna, deirtear liom go bhfuil cumaí spéisiúla agat. Is mian liom iad a fheiceáil dom féin. Sheas Jake i lár an réimse, ag breathnú go beag i gcomparáid leis na heachtrannaigh ollmhóra timpeall air. Chaith sé éadaí liatha simplí agus ní raibh aon airm ná armúr aige. Do formhór na mbreathnóirí, d'fhéach sé neamhdhíobhálach. Cad a bhí ar intinn agat a ghoilt? D'fhiafraigh Jake le bogadh measúil. Chuaigh an Ginearál Zorak ar aghaidh. Déanfaimid do chumas comhraic a thástáil ina gheit ar an drón scata. Faigh na meaisíní seo i gcoinne gaiscígh ó gach speiceas inár n-impireacht. Fuaimeanna cothrom, a dúirt Jake. Seimhead drón? Tosóimid le ceann amháin, d'oscail painéal ar an urlár agus d'ardaigh drone comhraic. Bhí sé 8 dtroigh ar airde, déanta as miotal dubh le saothra lamh a chríochnaigh in arm fuinnimh. Sholas soilse dearga san áit ar cheart go mbeadh a shúile ann. Bhí an meaisín deartha chun a bheith scanrúil agus d'oibrigh sé ar formhór na speiceas. D'fhéach Jake ar an drón le spéis chiúin an duine ag scrúdú uirlis nua. Dearadh deas an-scanrúil ag féachaint air. An féidir liom nóiméad a bheith agam le síneadh ar dtús braith an t-iarratas chom neamhchiontach nach ndearna aon duine a ghoid. Thosaigh Jake ag déanamh cleachtaí simplí ag rolladh a ghuaillí, ag lúbadh a ghlúine, ag casadh a dhromlaigh. Is é an rud nár thuig na breathnóirí go raibh sé ag dúiseacht cuimhne matanach go córasach ó 20 nó 30 bliain d'oiliúint comhraic. De réir mar a shín Jake, bhí a intinn feabhsaithe ag déanamh anailís ar an drón. Thug sé faoi deara na mótair servo ina chuid ailt, na cáblaí cumhachta ag rith feadh a chuid arm, na hagair braiteoirí ina cheann. Chrom sé a luas dóchúil, a neart agus a am freagartha. Faoin am a chríochnaigh sé ag síneadh, bhí a fhios aige go díreach conas é a bhriseadh, Réad nuair atá sibh, a dúirt Jake. Ghníomhachtaigh an Ginearál Zorak an drone, d'ardaigh sé a chuid arm leictreach agus scaoil sé ag Jake le pléascanna fuinnimh a d'fhéadfadh foirgneamh a leagan. Ní raibh Jake ann a thuilleadh, bhog sé chomh tapa is nár rug na ceamaraí air ach ar éigean. Nóiméad amháin bhí sé ina sheasamh i lár an réimse, an chéad nóiméad eile bhí sé taobh thiar den drón. Bhain a lámh le cúlcheann an mheaisín agus níor stop an drone ag obair go simplí. Bhí an réimse ar fad ciúin. Bhí an drón gníomhach ar feadh níos lú ná 3 shoicind. Cad a rinne tú? a d'éiligh an Ginearál Zorak. Choinnigh Jake píosa beag ciorcaid dícheangailte ann ba phríomh-phróiseálaí. Tá an drone breá, ní féidir leis smaoineamh a thuilleadh. Bhrúigh sé an meaisín go réidh agus thit sé as a chéile le tuairteáil ard, Clann an tImpire caxit ar a haghaidh ar a riseataoir arís. Úsáid 5 drones an uair seo. D'ardaigh 5 drones ón urlár ag timpeallú Jake i gciorcal. Bhí siad níos tapúla ná an chéad cheann le níos fearr airm agus armúr. D'ionsaigh siad ag an am céanna ó gach treo. Bhog Jake cosúil le huisce ag sreabhadh timpeall na gcarraigeacha. Shleamhnaigh sé idir pléascanna fuinnimh, lachain faoi armluascadh, agus bhain sé le gach drone go díreach san áit ar gá teagmháil a dhéanamh leis. D'ghníomhaíodh 5 mheaisín a d'fhéadfadh am beag a mhilleadh i níos lú ná 10 soicind. Tuilleadh, a d'ordaigh an tImpire. D'éist an drone. 20. 30 gach uair a d'aistrigh Jake treo mar a bheadh siad ina seasamh go fóill. Ní fhaca sé riamh go raibh deifir air nó faoi strus. Níor chuir sé amú ann gluaiseacht riamh. Bhí gach gníomh foirfe, ríofa, éifeachtach. Thosaigh na breathnóirí a thuiscint nach raibh siad ag breathnú ar troid. Bhí siad ag breathnú ar ealaíontóir ag obair. 50 drone, a dúirt an Ginearál Zorak. Bhí a ghuth ag crith anuas. Gach ag an am amháin, líon 50 drone comhraic an réimse. Ba iad na meaisíní cogaidh is fearr de chuid na hImpireachta iad gach ceann in ann 100 saighdiúir gnátha troid. D'fhéadfadh a dteaglaim dóiteáin chomhcheangailte cathair a leibhéal, sheas Jack sa lár go hiomlán ar a shuaimhneas. Tá a fhios agat, a dúirt sé go cumhra. Tá locht bunúsach ina ríomchlárú ag na drones seo. D'oscail na drones tine le gach rud a bhí acu. Líon léasacha fuinnimh, boltaí plasma agus babhtaí pléascacha an t-aer. Rinneadh stoirm de sholas agus fuaim mharfach sa réimse. Nuair a ghlan an deatach, bhí na 50 drone go léir ina luí i gcearnóga néata timpeall an réimse. Níor scriosadh aon cheann acu, ach díchumasaíodh iad go cúramach. Sheas Jake díreach sa chaoi a raibh sé roimhe seo gan aon trath as. Cén locht? a d'fhiafraigh an Dochtúir Krelnox le hiontas. Thóg Jake píosa armúr drone a saighdeadh amach le linn an chatha. Tá siad deartha chun dul i ngleic le naimhde a cheapann cosúil le Zafirianaigh, teaicticí intuartha ionsaithe díreacha, fórsa ollmhór. Bhrúigh sé an pláta armúir ina lámh amhail is dá mba as páipéar a bhí sé. Níos mó oinniún daoine ar an mbealach sin. Sheas an tImpire Caxit suas óna ríchathaoir den chéad uair ina shaol fada, mhothaigh sé eagla. Conas a sheachain tú na hairm sin go léir? Níor sheachain mé iad, rinne mé iad a atreorú. Dhírigh Jack ar mharcanna scornáigh ar na ballaí agus an t-urlár. Bhí do chuid drones ag lámhach a chéile. Ní dhearna mé ach iad a aistriú isteach i suíomh agus ligint dá ríomchlárú féin an obair a dhéanamh. Bhí an Ginearál Zorak ag déanamh staidéir ar na taifeadtaí den chat. Dodhéanta. An t-am freagartha a theastaíonn, an feasacht spáis, an smaointeoireacht oirbheartaíochta, ní féadfaidh aon créatúr orgánach faisnéis a phróiseáil chomh tapa sin. D'ardaigh Jake a ghuaillí. Is féidir le damhain. D'éirigh linn sail i bpacáistí ionsaithe a chomhordú, smaoiním trí chéim amach romhainn ar ár gcreach. Ní dhearna an criochodlad ach mé níos fearr ar an méid a bhí mé go maith cheana féin. Bhí an Dochtúir Krelnox ag glacadh nótaí go gasta. A Jake, le linn chogaí na campáine, an raibh gach saighdiúir daonna in ann é seo a dhéanamh. Bhí cuid acu níos fearr, bhí cuid acu níos measa, bhí mé sách meánach, d'fhéach Jake timpeall ar an réimse ar na drones faoi mhíchumas go léir. Cé go gcaithfidh mé a rá nach bhfuil na meaisíní seo chomh diana leis na cinn ar throid muid leo i rith na cogaidh. Bhí drones cogaidh de dhéantús an duine i bhfad níos gránna. Drones cogaidh de dhéantús an duine? a d'fhiafraigh an ceannasaí Tasara. Cinnte, thógamar meaisíní chun troid in aghaidh meaisíní eile, bhí orthu a bheith cliste, inoiriúnaithe dothuartha nó chaillfidís. Rinne Jake miongháire, a gháire cairdiúil. Is dócha go bhféadfainn cúpla a thógáil daoibh más mian libh an difríocht a fheiceáil. Tuir an smaoine am go mbead Jake ag tógáil am míchompord ar gach duine sa seomra. Shuigh an tImpire Caxit ar aghaidh síos go trom, a dhuine, inis dom go hionraic dá mbead do mhuintir chun cogadh a fha in aghaidh m'impireacht, cad a tharlódh? Mheas Jake an cheist. Dáiríre? Bhuel, a mhaorgacht, braitheann sé sin ar roinnt rudaí, cé chomh feargach is atá siad, cé chomh heagraithe a d'fhéadfadh siad a fháil, cén cineál acmhainní atá ar fáil acu. Glac leis go bhfuil siad an-fheargach, glac leis gur féidir leo eagrú, glac leis go bhfuil rochtain acu ar ar teicneolaíocht, Claon Jake a cheann go mall. Sa chás sin, a mhaorgacht, déanfainn meastachán ar sé mhí. Sé mhí cén fáth? Sé mhí d'fhonn d'impireacht a thaifead go hiomlán. Bhí guth Jake cosúil le plé ar an aimsir. B'fhéidir níos lú má shocraíonn siad gan príosúnaigh a ghlacadh. Bhí an réimse go hiomlán ciúin seachas cromán innealra. Bhí gach duine ag próiseáil an méid a bhí cloiste acu díreach. Bhí 50 de na meaisíní cogaidh ab fhearr dá gcuid scriosta ag an duine gan titim ar a leigheas. Rinne sé aimléad trí úsáid a bhaint as teaicticí nach dtuigeann siad agus as cumais nach bhféadfadh siad a thomhas. Agus mhaígh sé gur gnáthshaighdiúir amháin a bhí ann. In áit éigin i bhfolús dorcha an spáis, bhí crióphodanna eile ag sruthlú i dtír na réaltaí. Bhí daoine eile ag dúiseacht go mall, a gcorp agus a n-intinn feabhsaithe ag na céadta bliain de chodladh. Bheir siad trína chéile ar dtús, ansin feargach nuair a d'fhoghlaim siad cad a tharla dá speiceas, agus nuair a dhúisigh an dóthain acu, nuair a fuair siad a chéile agus ar thosaigh siad ag obair le chéile, d'fhoghlaimeodh an réaltra cén cumas a bhí ann i ndáiríre. D'fhéach an tImpire Caxit ar Jake Martinez, an duine deireanach, agus thuig sé gurb é freisin an chéad iompróir bas a impireacht. Ní raibh sa chréatúr a bhí ina sheasamh go ciúin sa réimse ach saighdiúir. Réamhamharc a bhí ann ar philleadh an chine daonna agus bhí an cine daonna ag dul a bheith an-fheargach. Trí lá tar éis an taispeántais chomhraic, thosaigh tuarascálacha éigeandála ag tuileadh isteach go Proxima a 7 ó ar fud an réaltra. Tháinig an chéad cheann ó chríocha an Imeall Amuigh. Fuair stáisiún mianadóireachta pod isteach ag snaidhm i réimse astaróideach. Nuair a thug siad ar bord é, dhúisigh rud éigin istigh agus ghlac sé smacht ar an áis iomlán i níos lú ná uair an chloig. Tháinig an dara tuarascáil ó stáisiún míleata gar do na Croíshamhail. Tháinig longa patróil ar iarsmaí de shoitheach daonna ársa. Taobh istigh den raic bhí an iliomad crióphod, cuireadh trí cinn i ngníomh. D'éirigh an t-outpost ciúin 12 uair an chloig ina dhiaidh sin. Sheas an tImpire Caxit san ionad ceannais ag breathnú ar na tuarascálacha ag stealladh isteach. Ba é gach ceann acu an scéal céanna. Bhí crióphodanna daonna le fáil ar fud na himpireachta agus bhí na daoine taobh istigh díobh ag dúiseacht le fearg. Cén atá aimsithe go dtí seo? D'fhiafraigh an tImpire den Ghinearál Zorak. 47 ndúiseacht deimhnithe a mhaorgacht ach tugann an patrún le fios go leor eile nár fuaireamar go fóill. Bhi an Dochtúir Krellnox ag déanamh staidéir ar na sonraí ó gach dúiseacht. Tá na feabhsuithe céanna ag baint leis na daoine ar fad mar a bhíonn ar Jake. Neart luas faisnéis méadaithe ach tá cuid acu níos forbartha. Cad a chiallaíonn tú? Ba innealtóir comhraic an duine a fuarthas ag stáisiún mianadóireachta 7, atógáil sé a gcórais chosanta 6 huaire an chloig, rud a d'fhág go raibh siad 3 huaire níos éifeachtaí. San éirí-am, leis na daoine ag Outpost Míleata 12B píolótais. Ghlac sí smacht ar a scuadrún trodaire ar fad gan fiú dul ar bord na long. Braith an tImpire Caxit a chroí criostail ag fás fuar. Cá bhfuil Jake Martinez anois? Rinne an ceannasaí Tasara seiceáil ar a cuid monatóirí ina cheathrúna fós am thórgacht, bhí sé an-chiúin ón taisteal comhraic. Den chuid is mó, ní dhéanann sé ach suí in aice leis an bhfuinneog agus féachaint ar na réaltaí. Ina cheathrúna, bhí Jake go deimhin ag breathnú ar na réaltaí, ach ní raibh sé díreach ag faire orthu. Bhí a mheon feabhsaithe ag greim ama a chur, ag plotáíocht cúrsaí, ag aithint na n-áiteanna ina mb'fhéidir gur thit longa coilíneachta eile. Bhí sé ag tógáil léarscáil den áit a raibh a mhuintir ag dúiseacht. Tháinig trí chnagbog ar a doras. Ba é an patrún a d'úsáid an Dochtúir Krellnox i gcónaí é. Tar isteach, a Dhochtúir. Tháinig an Dochtúir Krellnox isteach le téap sonraí ina lámha. Bhí a ghnáthmhuinín imithe agus eagla soiléir ina háit. A Jake, caithfimid labhairt faoi na daoine eile atá ag dúiseacht. Sea, shíl mé go gcuirfeadh sé sin tús leis go luath. Níor iompaigh Jake amach ón bhfuinneog. Sé mhéad go dtí seo, 47 ndearbhaithe. Is dócha go bhfuil níos mó nach bhfuaireamar amach fós. Clann Jake eisean, faoi mheán thart airgead, scaipeadh na longa coilíneachta sa chleatán nuair a bhris siad suas, tógfaidh sé am na podanna uile a fháil. A Jake, tá cuid de do mhuintir ag ionsaí ár gcuid áiseanna. Anois thiontaigh Jake timpeall. Bhí a chaint i ndáiríre. An bhfuil siad ag marú ár ndaoine? Níl, is cosúil go bhfuil siad dírithe ar smacht a ghlacadh seachas taismeacha a chur faoi deara, ach a Jake, tá siad ag glacadh smachta. Gach áis inar mhúscail daoine, tá sí anois faoi cheannas daonna. Shuigh Jake ar a leaba, rud a rinne creathadh faoina mheáchan. Déanann sé sin ciall, socrú caighdeánach dochtúireachta agus muid ag múscailt i gcríoch namhaid is ea an limistéar láithreach a dhaingniú agus faisnéis a bhailiú. An é sin atá á dhéanamh agat, ag bailiú faisnéise? Rinne Jake aghaidh bhrónach. A dhochtúir, Bhí mé ag bailiú faisnéise ón nóiméad a dhúisigh mé. Tá eolas agam ar leagan amach an stáisiúin seo níos fearr ná do phríomhfheidhmeannach slándála. Tá eolas agam ar do rothlaithe garda, d'imlonnú airm, do chód cumarsáide. Tá a fhios agam cá gcodlaíonn an tImpire agus cad a itheann sé don bhricfeasta. Bhraith an Dochtúir Krellnox a chosa ag éirí lag. Cén fáth nár ghníomhaigh tú ar an eolas seo? Mar bhí mé ag súil go bhféadfaimis rud éigin a oibriú amach go síochánta. Bhí mé ag súil go mb'fhéidir tar éis 200 bliain go bhféadfad críoch difriúil a bheith ag an saol seo. Sheas Jake suas agus shiúil sé ar ais go dtí an bhfuinneog. Ach tá an chuma ar an scéal go bhfuil mo mhuintir tar éis a rogha a dhéanamh. Cén rogha? Níl siad ag iarraidh éalú nó dul i bhfolach, tá siad ag glacadh smacht ar deiseanna. Ciallaíonn sé sin go bhfuil siad ag pleanáil rud éigin níos mó. Dhírigh Jake ar na réaltaí. Féach, a dhochtúir, ní hamháin go dtroidimid cathanna aonair. Déanaimid feachtais a throid. Déanaimid pleanáil don fadtéarma. Bhí an Dochtúir Grelnox ag glacadh nótaí go gasta. Cén cineál feachtais? Buail dam féin ina n-áit tosóinn trí shuíomhanna straitéiseacha a dhaingniú, cumarsáid a rialú, táirgeadh am, áiseanna tógála long. Ansin d'aimseoinn na crióphodanna eile agus d'úsáidfinn tuilleadh domhain, thógfainn neart agus mé ag bailiú eolais faoin namhaid. Agus ansin, bhí Jake ciúin ar feadh nóiméad fada. Agus ansin déanfainn íocaíocht leis an namhaid as a ndearna siad ar an gcruinne. Bhí an tImpire Caxit ag éisteacht leis an gcomhrá trí mhicreafóin folaithe. Ghníomhachtaigh sé an córas cumarsáide i seomra Jake. A dhuine, is é seo an tImpire Caxit, ba mhaith liom labhairt leat. A mhaorgacht, a dúirt Jake le bogadh béasach i dtreo an chainteora. Cad a d'fhéadfainn a dhéanamh duit? Ba mhaith liom téarmaí a phlé. Rinne Jack gáire, ach ní fuaim shona a bhí ann. Téarmaí? A mhaorgacht, le meas, níl tú i riocht téarmaí a chaibidil. Mínigh. Shuil Jake anall chuig an bpainéal cumarsáide. A mhaorgacht, lig dom a insint duit cad atá ag tarlú anois. Tá mo mhuintir ag múscailt ar fud d'impireachta. Tá gach duine acu ag glacadh smacht ar cibé áit a bhfaighidh siad iad féin. Níl siad ag déanamh é seo go randamach. Tá siad ag leanúint plean. Cén plean? An plean céanna a d'úsáideamar le linn chogaí na n-acmhainní nuair ab éigean dúinn críoch a thógáil go tapa, príomhphointí sabhailte. líonraí cumarsáide a bhunú, ionsaithe a chomhordú, faoi láthair, rialaíonn duine 47 n-áit ar a laghad i d'impireacht. I gceann cúpla lá, beidh na céadta. I gceann cúpla seachtain, na mílte. Bhraith an tImpire Caxit meáchan a impireacht ag titim timpeall air. Cad atá ag teastáil ó do mhuintir? Ceartas, a dúirt Jake go simplí. Bain tú amach ár speiceas. Scrios tú ár ndomhan. Scaip tú ár gcuid mar marthanóirí cosúil le síolta sa ghaoth. Agus rinne tú é nuair a bhí muid tuirseach agus síochánta. Nuair a bhí ár n-airm curtha síos againn agus muid roghnaithe chun iniúchadh a dhéanamh in ionad troid. Bhí sé sin os cionn 100 bliain ó shin. Ní dúinn, duine, mothaíonn sé cosúil le inné, chuamar a chodladh ar dhomhain daonna faoi spéartha daonna, thosaigh muid i lámha eachtrannach in impireacht tógtha ar ár n-uaigheanna. D'éirigh guth Jake níos deacra anois. A mhaorgacht, ní fearg amháin atá ar mo mhuintir. Tá siad ar buile. Chuaigh an Dochtúir Grelnox níos gaire don phainéal cumarsáide. A Jake, is cinnte go gcaithfidh go mbeadh bealach éigin ann le cogadh a sheachaint, bealach éigin dár speiceas le maireachtáil le chéile. D'iompaigh Jake le breathnú air. A dhochtúir, is maith liom tú. Bhí tú cineálta liom. Chaith tú go maith liom. Ach oibríonn tú d'impireacht a rinne cinedhíothú in aghaidh mo speiceas agus tá an impireacht sin fós ag ceiliúradh an chinedhíothaithe sin mar bhua mór. Cad a thógfadh sé ar son na síochána? D'fhiafraigh an tImpire Caxit. Mheas Jake an cheist go cúramach, géilleadh iomlán. Gach domhan Zafirianach, Gach aonad míleata, gach oifigeach rialtais, aistrigh rialú na himpireachta chuig an chine daonna agus glac cibé breithiúnas a shocraímid a thabhair duit. Bhí an cainéal cumarsáide ciúin ar feadh nóiméid iomláin. Agus má dhiúltaímid, a d'fhiafraigh an tImpire faoi dheireadh, ansin tógfaidh mo mhuintir é le fórsa, agus do mhórgacht, táimid an-mhaith ag glacadh rudaí le fórsa. Mar a phisamond a gcuid focal thosaigh tuarascálacha nua ag tuaileadh an t-ionad orduithe. Tháinig níos mó dúisithe daonna, níos mó áiseanna á dtógáil, níos mó den impireacht ag titim faoi rialú an duine. Ach ba í an tuarascáil ba mhó a chuir isteach orthu ná an tuarascáil ón Rannán Faisnéise. Fuair siad raic na chéad loinge coilíneachta a tháinig Jake aisti. Léirigh anailís ar an smionagar nach raibh an long ag iompar 3,000 criofod, bhí sí ag iompar 30,000. Stán an tImpire gach ar an tuarascáil i ndiaidh uafás 30,000 duine a cuireadh fearghas orthu ag criochodlad scaipthe ar fud a impireacht. Dá mbeifí leath acu fiú agus iad á múscailt, sháróidís a struchtúr ceannais míleata ar fad. A Jake, a dúirt an Dochtúir Krelnox go ciúin, sé chomh fada a cheapann tú a mhairfidh an cogadh seo. D'fhéach Jake amach ar na réaltaí uair amháin eile. In áit éigin amuigh ansin, bhí a muintir ag múscailt. Bhí siad feargach, feabhsaithe agus réidh le haghaidh cogaidh. Bhí an cine daonna síochánta a scrios na Zafirianaigh imithe go deo. Ina áit bhí rud éigin níos deacra, níos láidre agus níos contúirtí ar fad. A Dhochtúir, a dúirt Jack go bog, ní dóigh liom gur cogadh a bheidh ann. Sílim gur ag déanamh airm a bheidh muid. 3 lá ina dhiaidh sin, thosaigh impireacht na Zafirianach ag titim. Ní ag an am céanna, ach píosa ar phíosa, domhan i ndiaidh domhain, mar a d'scab an cine daonna an méid a bhí tógtha uathu. Ní dhearna na daoine tiontú cosúil leis na Zafirianaigh, le fórsa uafásach agus seimle. Sháigh siad, d'eagraigh siad, thóg siad agus chuimhnigh siad. Rinne Jack Martinez an chéad duine a dhúisigh ina ghlór ar fhilleadh na daonnachta. Labhair sé le ceannairí Zafirianach, thairg sé roghanna dóibh, thug seans dóibh géilleadh go síochánta. Ghlac cuid acu na seansanna sin, níor ghlac cuid eile. Sa deireadh, thóg sé 8 mí ar an gcine daonna an réaltra a aisghabháil, ní sé mhí mar a bhí tuartha ag Jack, toisc gur roghnaigh siad trócaire thar díoltas, atógáil thar scriosadh. Ach bhí ré na himpireachta Zafirianach thart, bhí ré na daonnachta tosaithe arís.